El Popocatépetl y el Iztaccíhuatl son dos volcanes que se encuentran ubicados en el centro de México y que suelen ofrecer una esplendorosa vista a las localidades cercanas. Sin embargo, esta pareja de volcanes son protagonistas de su propia leyenda, la cual ha quedado inmortalizada en un hermoso poema del poeta peruano José Santos Chocano, el cual narra lo siguiente. El idilio de los volcanes. El Iztaccíhuatl traza la figura yacente de una mujer dormida bajo el sol. El Popocatépetl flamea en los siglos como una apocalíptica visión, y estos dos volcanes solemnes tienen una historia de amor, digna de ser cantada en las compilaciones de una extraordinaria canción. Iztaccíhuatl, hace miles de años, fue la princesa más parecida a una flor, que en la tribu de los viejos caciques del más gentil capitán se enamoró. El padre augustamente abrió los labios y díjole al capitán seductor que si tornaba un día con la cabeza del cacique enemigo clavada en su lanzón, encontraría preparados a un tiempo mismo el festín de su triunfo y el lecho de su amor. Y Popocatépetl fuese a la guerra con esta esperanza en el corazón. Domó las rebeldías de las selvas obstinadas, el motín de los riscos contra su paso vencedor, la osadía despeñada de los torrentes, la acechanza de los pantanos en traición, y contra cientos y cientos de soldados, por años gallardamente combatió. Al fin tornó a la tribu, y la cabeza del cacique enemigo sangraba en su lanzón. Halló el festín del triunfo preparado, pero no así el lecho de su amor. En vez del lecho, encontró el túmulo en que su novia dormida bajo el sol esperaba en su frente el beso póstumo de la boca que nunca en la vida besó. Y Popocatépetl quebró en sus rodillas el haz de flechas y en una sola voz conjuró la sombra de sus antepasados contra la crueldad de su impasible Dios. Era la vida suya, muy suya, porque contra la muerte ganó. Tenía el triunfo, la riqueza, el poderío, pero no tenía el amor. Entonces hizo que 20,000 esclavos alzaran un gran túmulo ante el sol. Amontonó 10 cumbres en una escalinata como alucinación. Tomó en sus brazos a la mujer amada y él mismo sobre el túmulo la colocó. Luego encendió una antorcha y para siempre quedóse en pie, alumbrando el sarcófago de su dolor. Duerme en paz, Iztaccíhuatl. Nunca los tiempos borrarán los perfiles de tu expresión. Vela en paz, Popocatépetl. Nunca los huracanes apagarán tu antorcha, eterna como el amor.
Sin más, esto ha sido El Mundo de José Edgardo. Hasta la próxima. Y no olvides suscribirte y activar la campanita.